Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Kali ini adalah motor Yamaha, tipenya Frego tahun 2019. Ini kacanya mirip, spionnya mirip Beat atau produk Honda. Nggak ada lampunya, lampunya pada di bawah. Sudah LED. Ini lampu senja. Jadi pada saat kunci kontaknya on, ini nyala. Ada dua, kanan kiri. Ini lampu utamanya. Lampu sen kanan, lampu sen kiri. Tapi juga bisa jadi hazard atau kedua-duanya nyala. Profil bannya kita lihat. Ini nih. 190 strip 12 59C. Keluaran King Jaguar. Ini model speedometernya. Nanti kita lihat saat dihidupin. Nah, ini saklar hazard. Starter tangan, saklar lampu jauh sama lampu dekat, sen dan klakson. Frego itu ada power outlet, jadi buat ngecas, tapi nggak ada dudukan buat naruh HP-nya. Ini tombol untuk buka tangki bensin. Ini buat buka jok. Ini buat cantolan, biasanya ada kapasitasnya berapa kilo. Nah, ini settingan dari pabrikan. Polos ya, nggak ada tambahan embel-embel. Ini juga stiker, jadi belum huruf nimbul. Pijakan kakinya model begini. Kipas ban belakang IRC 190 strip 12 59J. Berarti ini depan sama belakang ukuran bannya sama. Kemudian ini mata kucingnya, lampunya model begini. Shock breakernya masih tunggal, belum double. NMAX, CVT, dan mesin di bagian bawah itu settingan buat karburatornya atau buat injectionnya. Sekarang kita cobain posisi di kunci kontak open ya. Ini buat buka BBM. Nah, buka. Kemudian yang ini buat jok. Gede ya, lebar banget ini. Kemudian ini sama NMAX malah. Nah, kemudian kita cobain kalau on ya. Nah, ini lampunya nyala. Lampu kecilnya nyala dua-duanya, tapi lampu besar mati. Belakang nyala nih. Tuh. Belakang nyala. Nah, kalau dinyalain kita nyalain lampunya LED. Jadi kalau malam terang banget nih. Kemudian kita coba lampu hazardnya. Itu dia. Kalau konvoy tentunya sangat membantu ya. Misalnya ada kejadian apa di masyarakat, kita bisa bantu. Dua-duanya nyala ya. Kita matikan dulu. Demikian video saya. Jangan lupa ketik like, subscribe apabila belum, dan share ke seluruh media sosial kamu guys.
Terima kasih sudah menonton. Tambahan pajaknya 446.900. Ini plat Jakarta Timur ya. Oke, ini kena progresif. Jadi mungkin kalau nggak kena progresif bisa lebih murah lagi. Oke, itu aja tambahannya. Terima kasih.